Cristiano está ahí, Cristiano. ¡Orden! ¡Orden! ¡Sara, más! ¡Sara, Sara! Que nadie le va a caer. Que vaya andando. ¡Vamos, Salsa! ¡Bien, bien, bien! Carlos Torres. Bien, bien. ¡Listo! ¡Listo! La pelota. ¡Anda, anda! ¡Meteme, bien, Lolito! ¡Anda, anda, anda, anda! Bien, está bien, está bien. Orden, Rocky, orden, Lito. ¡Salsa! ¡Ale, muy abierto, muy abierto! Bien, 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 bien. ¡Orden! ¡Orden! Pasan por la morada y se suben ahí, está un muchachito. Nadie pues se queda ahí. Sobre el 6, sobre el 6. Lito, sobre el 6, sobre el 6. Rapay, rapay, allá, sobre el 6, sobre el 6. No, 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 no. Ahí, sobre el 6. Ahí, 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 ya está, ya está. ¡Vamos arriba! ¡Suba la línea, Rocky! ¡Ey, ey, ey! ¡El despliegue es allá! ¡No, allá! ¡Allá! ¡Allá! ¡En el medio! ¡En el medio! Vení, pues, vení, pues, vení, pues. ¡Anda, anda! ¡Anda, vaya, hijo, vaya! ¡Vaya, vaya! ¡Ricardo, Ricardo, Ricardo, Ricardo! Eso. Ahí ya estamos, ya estamos. ¡Agárrate! Bien, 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 bien. ¡Tome la marca! ¡Rapay, ayuda! ¡Salsa, salsa, salsa! No baje, vos no baje, vos no baje. Rocky, Rocky. Oye, oh, Rocky, a tocar, carajo. De primera, tirame. A un toque, ¿qué te dije? A un toque, a dos toques. Ale, ale, decile que de primera, de primera, no se compliquen ahí. ¡Sale, pelito! Calma, toque, toque, abrite, abrite. Claro. Pasa, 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 pasa. Calculamos ahí, calculamos aquí. Rocky, calculá, si uno sube, quedate vos. No, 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 quédate ahí, quédate ahí. Listo, listo, seis, seis. Ahí, Renato, ahí, ahí, ahí. Ahí, quédate, Renato, quédate ahí, Renato, quédate ahí. Agarrale ya, Renato. viejo, al costado. ¡Rebote, qué! ¡Lito! ¡Lito! ¡Rebote, Lito, rebote! ¡Está ahí! ¡Está por ahí! ¡Ale! ¡Ale! Ya exageramos en el medio, tocamos más dos o tres veces. ¡Dale, muchacha, fuerza! ¡Lito! ¡Lito, no te voy a perder ahí! ¡Lito! ¡A un toque! ¡A un toque! ¡No vas a perder la pelota ahí! ¡Vamos arriba ya! ¡Vamos arriba! ¡No, Lito, no, no! ¡Lito! ¡Aparece! ¡Lito! ¡Ey! ¡Ey! ¡Lito! ¡Vani, Vani! ¡Vani! ¡Ahí no hay peligro, anda allá! ¡Por aquí! ¡Izquierda! ¡Por los costados, arquero! Vani, Vani, cruzate otra vez con él, cruzate con él. Rocky, Rocky, va, sale, va, ya. Calma, calma, ya se fue. Gato, gato, saca la cola, saca la cola. No te va a atacar. Anda, déjala, déjala. ¡Apoyo, Tito! ¡Vamos, vale! ¡Vale, que se va! Pásale, pásale, pásale. Otra vez, otra vez, más rápido, más rápido. Apoyate con Ale, tira Ale, tira Ale. Bien. Quédate ahí. ¡Ey, ey! ¡Falta uno acá, Rocky! ¡Rocky! ¡Falta uno ahí! Pon el ladito ahí, Rocky, está bueno, bote. ¡Puta, carajo! ¡Ale! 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 ¡Eh, ya ese! ¡Realmente fue! ¡Ah! ¡Dale, pues, ayuda! ¡Sabia, sabia, sabia! ¡Sabia! ¡Sabia, va, Lito, ¡Ya se sabia, ven, va! Lito! ¡Ya se ven! ah. ¡Lito, Lito! ¡Rocky! ¡Ya, ¡Ya, ya, ya! ¡Ale, ale, ale! ¡Ale! ¡Ey! ¡Ey! Tienen que cortar la jugada ahí. Dale, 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 dale. ¡Rebote! ¿Quién se queda? ¡Rebote! ¡Fuera, fuera, uno! ¡Va a cobrar, profe! ¡Ahí nomás! ¡Ahí nomás! ¡Ahí, ahí nomás! ¡Lindo, lindo! ¡Vuelta, vuelta! ¡Ey, vuelta! ¡Ey, ey, ey! Ya te ven, será, ¡ey! Achicá, chico, más que más. No te metas muy atrás. ¡Vigorola! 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 ¡Salí más! ¡Uno está ahí! ¡Alay, alay, alay! Ya perdemos, será, que no lo metemos, vamos, vamos, está ahí. Apurale, pelón, que está igual. Ahora, ahora, ahora. Ahora, Agarrale, na. Vení, vení, vení. Dale, encima, encima. ¿Cómo le va a llegar ahí? Ahí, achicar, achicar sobre tuyo. Ahí, ahí, quédate, ahí. Ahí ya está basculando. Ya se ven, ya perdemos, será, ya se ven. Dale, vamos a meter presión, ¿no? Ya, ahora, ya, ahora. Dale, vamos a cargar arriba, sí. Dale, dale. Ah, está bien, está bien, está bien, está bien. No, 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 no. Rocky, Rocky, apurale para jugar, dale, apurale para jugar. Al referee. Ale, ale, estamos perdiendo 1 a 0, tenemos que mandar al equipo ahí arriba, suba más la línea, suba más la línea. Eso no quiere decir que se van a desordenar siempre, suba la línea, los cuatro. Arquero, líbero. Arquero, líbero. Listo, listo. Tenemos que subir más la línea. Más la línea. Encima va la marca en el medio. Hacia acá, profe. Salsa, salsa, salsa. Dale. ¡Vamos, muchachos! ¡Vamos, Colo! ¿A quién le va a marcar ahí? Nadie no está ahí. ¡Aquí! ¡Subí máxima vez! ¡Dale ahí! ¡Ahí! ¡Animate! ¡Rivarola! ¡Dale, Rivarola! ¡No va a curar! ¡Júntense, Alder! ¡Juntate! ¡Juntate con él! ¡Quédate ahí! ¡Quédate ahí! ¡Pito! ¡Ahí! ¡Ahí! ¡Agarra uno! ¡Ahí! ¡Tapale de la línea de pase! ¡Leo! ¡Leo! ¡Achicapa! ¡Mari, Mari! ¡Paquito, espalda! Necesito que participe más. Vale, vale, vale. Dale, dale. ¿Qué carajo, vivo? Quédate ahí, quédate ahí. Vale, quédate ahí. ¡Buena pegada, bicho! ¡Tiene buena pegada! Loki, quédate vos ahora ahí. Hasta que entre él, quédate central, ve. Loki, Loki, ahora, acá, acá, acá. Cerrale, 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 cerrale. ¡Ale! ¡Vení, Ale! ¡Vení! ¡Dale, Loki! 4. Lindo, lindo. Venga, más. Rocky, sacale más. Ahora, ahora, ahora. Dale ahí. Ese 6 no andaba nada. ¡Falta una acá! ¡Se va todo! Qué malo que es. ¡Pégala, pégala!